No es el animal más grande, no es el más rápido, pero es el depredador perfecto. El tigre de Bengala no persigue, decide. Cada músculo está hecho para una sola cosa: control absoluto del entorno. Puede pesar más de 250 kilos, moverse sin hacer ruido y saltar distancias que tu cerebro no procesa hasta que ya es tarde. Sus rayas no son decoración, rompen su silueta en la selva. Para su presa simplemente desaparece. Caza solo, vive solo, domina solo. Y aún así es clave para que todo el ecosistema siga vivo. Cuando un tigre de Bengala camina, no demuestra poder y lo confirma. Ahora dime algo. Si este animal desaparece, ¿qué crees que le pasa realmente a la naturaleza?